A hi Vatsonga va ka hina eManyangazi komisa. So ni rhandza ku khensa for the subscriptions leti ni nga ti vona laha ka channel. Last week I celebrate 6000 subscriptions. Now hi le ka 6.8, hi ri ku xota vo 200 hi ku 7000. Ni sure sweswo hi ta swi kota before next weekend. Se namuntlha ni ya breaker down tinsimu timbirhi tinharhu aka album ya recent ya HIV Makhese, Sol Makamu. So risimu leri nga ta sungula hi rona i risimu ra Buku ya Rifumo. Buku ya Rifumo, it's a song leri ri narrate-iwaku hi munhu loyi a nga na mihleketo ya ku endla mabindzu, nga na mihleketo ya ku humelela, mara problem ya yena i ku a nga na mali ya ku humelerisa mihleketo ya yena. So u langusa van'wanyana ku exi, mara Xikwembu, van'wani va na mali mara va na mihleketo yo endla business, yena a nga na mihleketo yo endla business, a swi le ku fambeni, a hi le ku yi kumeni mali. A tlhela a vula marito man'wanyana a ku phela na salary vo diza ku nga endli business, u diziwa hi xiyisa lexi, because I think mintirho yo tala leyi vanhu vo tala va yi tirhaka ku va tirha ti-business. So xiyisa lexiya xa n'winyi wa business loko xi hi nyika muholo, xi va nyika muholo, xi va xi kha xi va diza ku va ya mahlweni va xi endlela mali, ku nga pfuli business u nga ta phikizana na xona. It's one of the things leswi nga state Sol Makamu laha. Ivi se ku va na part yin'wana ya interesting, ma vona, u ri ni u ri u tsale buku leyi nga ta pfuna vanhu ku va humelela njhani va ri hava mali, ku va yi endla njhani mali va ri hava mali, swi nga need funding. Mara yo buku liya yi ri na ntokoto wo tani wa ku mali u yi endlisa ku yini u nga ri na funding, mara na yo ya hala funding, ma swi twisisa. So zama ku vula ku hambi vo ri na miehleketo ya njhani, it's very hard to break it into the mainstream without i timhaka ta mali. So swona ka mu hlamusela timhaka ta nkoka wa swilo leswi handleni la ka Buku ya Rifumo. So o the whole song, it's a person who's complaining, a vulavula ku hi ku kusela nhlangini u hluphekile na sweswi wa hlupheka, kasi yo dyiwa yini hlekiso ya na le Bibeleni na ku hayi, mara why Sathana a nga ya kombela ku rivaleriwa ka Xikwembu ku just tlhela hanya vutomi bya normal leyi hi nga ta va kha hi ringana nkarhi wo fuma ku tlula van'wana, cause loko ku ri na wo fuma ku tlula van'wana swi va hi tikisela hina swisiwana, ma swi vona. Leswi hi limita evuton'wini ku hi endla yini, a hi endli yini, because of leswi vanhu va hi vonisaka xiswona. So that's the first track that I'm doing. Then the second track, I think ni nga ni hupi i Ku Humelela. Ku Humelela, ku humelela yini? A mi ni byeli n'we malume, ku humelela yini? So Ku Humelela, it's more like a song leyi ku breakiwaka down definition ya success. Success is not always about those three things. It's property, progress and what, and profit. Property, progress and profit hi leyi society, hina tanihi society, loko hi vona swona ka munhu hi ngo hayi, xisa lexiwani xi humeleleni. So success, ku ya hi swona makami subjective, yi ya hi ku wena u tsakela ku fikelela yini. A hi ngo na mi sweswiwani ku loko no a ni tibyele ku loko na ku sungula, loko no ku fikisa i 7000 subscribers, se ni ta va ni humelerile. Swi vona, loko se to fika, se ni ta va ni humelerile ka leswi ni nga tisetela swona. So ku humelela ku ya hi risimu leri ra i ku va u fikelele swa switsongo kumbe minimum ya leswi u lavaka swona, swona ku humelela. A hi timhaka ta ku mani u na mali njhani, a ali mali na nkoka, but then ku humelela, success has to do with ku fikelela leswi u tivekeleke swona, ku u tsakela ku fikelela swona. So that's what Sol Makam is trying to say on that song. Nasa u nyike na xikombiso xin'wanyana xo a hi ngo ni n'wanuna sweswi, ni na mali, ni na timovha, ni na tiyindlu, ni na nsati, mara evuton'wini xilo lexi ni xi lava ku tlula swilo hinkwaswo i n'wana, mara ntswali ni humelelini na i ku humelela sweswo na ni humeleli, ni humeleli mahlweni matihlweni ma vanhu na le ka mina xana, kumbexana se ni humeleli na le ka mina? And I'm sure answer ya mina yona ya yena yeleyo. Ivi se ku va na risimu leriya ra Njara ya Marito. Njhara ya marito it's a song laha Solly Makamu a lava ku kombeta ku a nga tlambi swa mampela ku ntlamba swi artist the word artist comes from art art it's being creative so that's what Solly Makamu is trying to say ku a ni tlambi vavasati mhaka na va zonda a ni a ni tlambi swilo hi mhaka ku ni twa ingaku swi humelela vuton'wini bya mina a tlhela a nyiketa xikombiso xin'wanyana ni twa nga xi na tswakanyana u ri ni lovele e, e, e munghani a ni vulanga nchumu a ni van'wanyana va vula ku fambeni sa rila mane u fambeni n'wajesini ku nyanisa so van'wana va yimbelele hi mafu a wu a ku tlamba va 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 ka va tlamba leswi humelelaka vuton'wini bya vona mara swona makamu a zama ku kombisa ku ma ni tlambi leswi humelelaka vuton'wini bya mina va ku va ku na loko ku ri swa humelela swi swi va swi ri kona swi humelelaka na vutomi bya mina ne swi va swi kotlanisa a ni vi ni swi endli intentionally i would never intentionally tlamba something swi lexi nga vuton'wini bya mina a tlha a a a a a a vula ku i tlharihini and ma swi tiva ku swilo maka laha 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 ku na beef nyana yin'wanyana swilo maka ma pfuka tlambi ta Xitsonga ma swi tiva wa ti pfuka tlambi ta Xitsonga mu twini loko a ku a ku a neka a ni wile kona ka top 20 i top 20 ya yena i top 20 ya vanhu va ku tlhariha emisaveni hinkwawo kumbe vanhu vo tlhariha ka mudawula i top 10 ya i top 20 ya tinqambi leto to tlhariha so u rhanga kona le ka top 20 ivi se ri fika kun'wanyana risimu ri fika ri ku ni hundzise 5 minutes and se cinca ra vu 2 did you get that point because van'wanyana u ta u ta u ta yimbelela risimu 1 minute 30 seconds ri jika ri tlhela ri vuya ka sweswiya ri jika but then Solly Makamu gives it time and energy maendlelo ma ye matsini so it's actually a nice very very nice album la ku nga na tinsimu ta ku fana na let me think about them ti-risk vuton'wini ti si kahle kahle tinsimu leti nga laya i tinsimu leti ti nga nga pfunaka wena tanihi munhu vuton'wini that's why ni choose tona ku vulavula hi tona because mina ni rhandza ngopfu ku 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 vulavula hi ku humelela na ku fikelela swilo and ni munhu loyi a tsakelaka ku seketela van'wani va humelela swa ni tsakisa loko ni vona van'wani va humelela so tinsimu leti va kha ti vulavula hi success evuton'wini ti ti le kusuhani na mbilu ya mina swinene so kombela mi subscribe a swa ta vavasati hi nge ti khumbi hi nge ti khumbi ta vavasati a na swi tiva ku Solly Makamu loko o za a yimbelela risimu hambi a ri direct ka ex ya yena a thyaka vavasati hinkwavo hinkwavo so ni kombela mi subscribe kwalaho ni khensini Vatsonga va ka hina manyanga ndzi kombisa ahe.